Okay. Lok ngo kono? Ah, atye kono gina man dong ari dwe acel bang anini pud aneno niya. Ero. Gang nini? Kan kome. Ah, gang tye kot ken la kot ma tye ka cwer. Ah, kot bene tye ka cwer kany. Aneno woko kwa. The whole day. Ah. Yeah. Okay. Iti Kampala. Ati Ati Kampala maber, kany iti no. Kampala. Eyo. Okay. Family, family tye maber. Ah, tye mo marac pe. Okay. Any uh anything new? Ngo manyen? Langoy. Langoy. Network bad kodo. Hello. Aye. Tye ka winyo. Okay, network is calo nongo you freeze up. Oh, Mm. waco ngo manyen loyo kare. Ah, gin mo pe. En kome ma yang winyo watero ni ka ke mono oloke. Ero. En podi watye watye maber. Ah, pud ojo kare. Ange dong ange dong pero pero tiyo uno kwa. Ngoni. Owa bedo yal woko ke ange tiyo uno wa dong. Ah, wati ba. Wati Gimo ya pot dong. pe ka. Bobo gitye ni. Ah, gitye gitye maber dan weng tye i tic. An jaro pod atye i tic kom cani. Oh. Wagat Ti cwalo mot pare. wagat to tic tic. Ha? Ti cwalo mot pare bore. Eh, acwalo. Oh. Mm, yeah. Okay, akonyo tye ni en aye. Ah, tye maber. Wiye owil i kom aron ko, kwana ki wiye. Ah, wiye bo wil, you know, bene old age otyeko ne. But he's doing Eh, okay. tiro. Ah, ke ke Yeah. gang kuja wa ke ba jo. Mm. Ko biro bara ya. Nera wacit mano kong Kenya wacit ni wa mat kwere bo kong watere ka waduogi. Ah, munu ber. Wawoto kere wa gange bo e bo bene ko just only one minute keken. Mm. Yeah. One Uh, minute maybe keken macito en ma wilo kwere wa mato kede kenyo bo a yeng nongo otum. A dong dok ite lacaro. eh, Wilo I ite think lacaro he kenyo missed kwere that, he, I think he missed that life. Nyo dong tiyo bene ka bino bino rubo wi dano kwa. Mm. Okay. Edo. Ada. Man abedo ka kwano buk mo mi acholi ni. Uh, buk pa Mm. laco ma waco ni lulungo ni gine. Saturnino Onyalo tye Australia o acholi mi obo oco bukke mi pet mi tekwaro pa acholi ne. Obedo Eyo. ka waco lok mi gine uh, coming of age pa awobe. Custom bedo i wang o gi ngo ngo cam i wang o. Yala ni kit ot mo tye ma logero lulungo ni otuku ma awobe bedo malo lungabo malo ito gi lait ito malo wek pa anyira olibe iye gidi wo. Ingeyo? Oh, lulungo ni otuku ngo? Lulungo ni otuku kono kit ot en mo lugero malo bot awobe ma tye teenagers wek gibed malo. Kono otuko otoko angeyo ko ka atye ka wacone correctly O T O K O otoko wele ngo kit ot mo lugero wa malo ito aita gi lait ito malo bot awobe like boys quarters. Ah, pod awinyo awinya bene ma. Ada. Ki sore ba sore ko ban meno ma nyan wa kwano meno sore sore ana kwano meno wa university wa meno angeyo bene. Gin eri pod awinyo awinya. Ah, okay. Um, Moko matino tino mi mi ka chule gini. Lakin pa teenager gini pod awinyo awinya. okay. Nyo ku ucito ka dwa uwinyo tetel, ka otetel okok yo itum acam. Ni kono ineko kono kido lengo. Ka okok yo itum acwic kono ineko kido lengo. Winy. Atetel munu latal. Munu winyo ma latal. Eko kok mogo nongo dano peri muto. Eh, Eh, okay. so munu winyo maber ko. Ni ka gicito Winyo gi hunting, ka gicito hunting giwinyo otetel. Atetel ko okok boti nongo dano muto, dano peri oto. Munu gima Wallahi. angeyo winyo marac latal. Okay. Ya munu kido ga mogo mabedo ka kwana ne awani ah wek apeny nga mo ka gin ada ko tetel okok yo tum acel ineko kido le kono dako wala laco ko okok yo tum acwic ko kono laco wala dako. There is just part of belief why my own believing gini ko time. Eh, inongo munu jal jal ye ye ni gin ko timo mano mane. Inongo gimo yo mane. Eh, so ye kidi winyo moko wa winyo ko okok jal en atel ko okok munu nongo latal. Eh, mogo nongo inongo dano peri mo bale. Okay. So munu marac. Eh, akopal Yala. ko munu winyo ma neno gi wiye. Wiye opale ko. So gimo weko lacako eh le ni weng winyo weng munu cako nying lacako ki koko tugi. Eh, Okay. jal winyo Yala ni look. paco ni. Yeah. Eh, Look jal look obedo ka wajo lok migine. Jo shiluk nyikango gi dimo gi kit ma chulo bino gi bora achol. Ko lakini no wana chul wa ni ngoni lobongo gi gipir. Pinga nyinge doko pat. Story ne story tu apinga pat. Neno scholars gini tye keni keni ma gico gini. Eh, icako lo gin atir niango tekwaro. Ah, pat pa luo luo cako ki bor piny dok Egypt. Winyo wa luo cako ki Egypt. Icito i Nigeria inongo nying mogo cal ah, okuno kwo munu calo okuno kwo kwe. Nying Okay. eni tye. So inongo nying Acholi almost similar kede. E munu jo luo mogo ma dong gidok kede cani kare me slave trade gini. Ma nongo giluyo dong aluya ki ki slave trade gibino gidonyo ki part me Nigeria. Eh, munu e luo ba tye kwe. So ki ba dano a kede migrated kede ki Egypt gibino kede kare Okay. Obedo ka waco ni jo Madi gibimito kwany idwa ngom mi gine Opari, Omeo, no, Omeo, Agoro ka Ofrika ni mun onongo ngom tugi. Pingo gitamo go munu? Iwinyo an? Okay, I'm going to end the live. Okay, guys, this is just a test. I think Langoy is having some difficulties with network better. And but at the dog teacher, I have to go back. So from any, let me record look. Like but don't have to worry about money. Downloading Zoom will data ma dit mi donyo online look it up. Look me tekwaro pa Acholi, nyo leb Acholi, nyo any type of link between Acholi and Luo and other cultures across Africa, well across the globe. Boy, if you're watching, have a good night, have a good day, have a good evening. Better. Bye.